Cugwevu ni igikino c'umugambi PAEEJ. Ni igice ca kabiri. Wa mugo fide. Sa. Izo ngurube ko ziturenze urwamo, ubwo zariye? Reka nawe kundenganya mushingano. Eh? Ntuzi ko twirirwanye mu mwonga baza wa muhungu wawe Jagisi? Mbe nyene ko ntamubona, naho asanga ariko akina nazo? Eh? Aha wosanga arambariye mu kirambi atigeze aja kuzahirira. Emwe, sinzi, genda urabe mu cumba aryamyemwo, urazi jewe ko ntakunda kwinjira mu cumba ciwe. Nkamusanga yo ndamuvyutse ngo ni mwishwanje. Izi ngurube ziriko ziranaga, birumvikana ko zitigeze zigaburirwa. None yoba yabaye gute Jagiso, ko yahora ari umwana mwiza? Wa mugo. Sa. Haha, emwe, icumba kimpaye ibinoko, nta Jackson aryamyeyo. Ngira yoba yumvise aho bariko baratanga akazi, akaba yagiye kuraba ibisabwa. Vyoba ari vyo, hoho akaronse natwe twobitomboleramwo. Cane. Erega nohava mpa ntanyoye agacupa muhungu wanje anguriye yahembe. Wowe ubabajwe n'agacupa, je nsenga nsaba sinzopfe ntabonye umukazana n'umwuzukuru. Hoho, ivyo vyiwawe ntivyihuta, ategerezwa kubanza kumpanagura kuya kose nabize ndamuhira ishure. Ariko yemwe, oya mushingana, icihuta sayo mayoga, kandi ugumye wiyumvira uko n'Imana ntizomuhezagira. Wewe ushaka kunkura amata mu kanwa. Mve yemwe. Genda usuka amazi ushira izo ngurube zikura induru ngaho. Hewe, amazi yo ntaca zimarira, kumbura uzihemerase, niyo mpora mbona inzimara amanyama. Mbega iri hano yowe yaza kwitahetse, ngira hasigaye iya rimwe gusa. Yemwe, izo ngurube nazo ziraryaga nkuzi aka kanya, yayindi yindi igira ihere. Zireke zagurinda, umunsi yaheze nzogurisha imwe kugira ngo ndazigurire merasi. Erega n'ubundi nizo zitunze, ntuzi ko n'iyi igira ihere, ko twari twagurishije ingurube imwe? Ya mugabo iheze n'ingoga. Yego. Nari nasabye Jackson aza arazahirira merasi zize zirayiruhuka. Yewe nawe Jason. Eh? Yazahiriye mu misi ya mbere, ariko ko iminsi ihera niko mbona azahinduka, agize iminsi azigaburira merase gusa. None we kutambwiye kugira ngo ndamuhe gasopo? Erega ngira aramaramara, ntuzi we yahuye n'abo biganye bakubise umusobeko, nawe yikoreye ivyatsi. Namaramarire ku gahinga, abo bakubita imisobeko barazi ingene yize ndinze kugurisha ingurube. Nakumbura zikunde nizo zimugejeje ahageze. Yaba ari uwundi nuko yagira. Reka nyenda ziha amazi ndabe ko zihumura. Ariko ujya muhungu ni ukumusubirako. Ahubwo nawe uzomwiriza ubusa rimwe, tumugaburire atanguye kwabira nk'izo ngurube. Abona. Ego, woba umwiriza ukamubona dawegera. Iki? Yibagira ikindi, ntiyibagira kuraba aho namushiriye utwo kurya. Mbe nyene wari wabimusigiye? Emwe, nico nashikiye kuraba. Hanyuma? Nagira navyo rega yavyibagiye, isahani yafyese, umenga nta n'indya zigeze ziyijako. Arakabura izina, ingurube zanje nazo agace yibagira kuzahirira. Mbe abana bubu babaye iki? Reka reka mutama, ntubazi, je ndavye uduhuza asigaye yambara, ndatanguye kwiyumvira ko yahinduye ingeso. Asigaye yambara gute? Erega twa dupantaro yahora yambara ubu turamufata cane, asobetse umengo ni ca kinini bita mu gisirine. Reka reka kuntwenza, ubu na za zindi yaronkamo diplôme yaramaze kuzica. Ivy'ubu ntuzi nuko bavyita, ngo ni ukuzikonesera data wanje. Hoho, hamwe nosanga ya pataro ya diplôme yayigize uko, nomuvuna amavi. Ha, emwe, uragenza buhoro. Burya jeje Jagisoni ndabona ko yoba afise umuntu amwiza indero mbi, dusigaye tuvira ngaha rimwe akagaruka rigabuye kabiri. Uzobure kumwegera ataratuzana ico dufatisha amaboko abiri. Naho Dima City Center. Ewana, ninasizwe n'igisagara mwishwana. We wapi, we nta vyawe. Hajya naho hakaka. Bahakorera iki? Wewe uzokwishinga ucuramye mu ngurube, hanyuma umenye iyo isi igeze. Donald. Oya mwishwana, urambeshe. None wewe ejo twasezeranye ko dushika ngaha sangahe? Kuri WhatsApp nukuzinduka wa muhungu. Mbwira amani hajandenganye. Nk'ubu ka kademu kamwe nakubwiye kamaze kurengana. Yo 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 yo. Ndadekonye ndakira. Wadekonye wurirofa. Umviriza, harira ko utabanje kugaburira no gushitura za ngurube za so wawe. Oya mwishwanje. We nivyo waciyemwo. Uyu munsi negere naho ziherereye, naho zo kuvuga ngo niho narindi. Twumve ko zitakunukako. Umviriza. Twumve. Shaka wimotereze Zana kabisa. ibiganza numve. Donald unyemera jya urangaye ubundi ndiyubahiriza. Ego kweli, yamaye inka. Kagatipe kamota paruve nake wayikuye. Nico cantebeje wangu. Cyagenze gute? Nahuye na wa mukobwa twaheze amashure rimwe. Ya. Yasa gute ko naso no kumuyoberwa. Wamuyobewe gutega wa muhungu? Oya reka muhungu. Urumva rero bimwe nama nakubwiye, izo zose ni inkurikizi zo kwirirwa mu ngurube. Muhungu, abakobwa bafise amashensi mwinshi wanje. Abakobwa mwiganye nka bose bakoreraho mu kabari ry'ubuzima bar. Hewe none hajya ko numva bahavuga nabi gamani. Umve rero bwa bupega akabari bwawe. k'abamaraya. Umviriza Jagiso, reka kumva amabwire. Okay, ndakwibarize basi, abo babivuga babizi gute? Je ndavyumva mu bantu bisigaye numva. Turajanago rero, uwitunze atawatuneje muhungu ntibabura ivyo bavuga. None nk'abo babidedeye usanga atanubura ahahonyoza ikirenge. None mbwira amani, nivyo n'akabari k'abamaraya? Uraza ari weekend basuzohera amazina. Naho ibyo kugaburira ingurube muhungu, nakubwiye ko nabihevye. Honyora ngaha rero wabaye umuntu w'umugabo kweli Shabraz. Ariko muhungu vyateye icuka kwa pera. Ivyuka nyabaga. Naho ataca arambwira, ndabona ko atari herana. Oya, nta na kimwe. Asha zihazima. Nta na kimwe wa muhungu wewe. Umviriza ndakubwira inama, wewe bereke ko utakiri mu rwego rumwe nabo hama bakuveko. Ewa na za mpuzu nakonesereza. Yego. Mere yabibonye ntaco yigeze avuga. We Jackson, no kugara kujya kw'ikizinu bategerezwa kubona ko twebwe twize. Babibone. None woba warize kweri ukabandanya ukuka amase? Reka mani, ivyo nitwe tuzi ko twize. Oya, burya n'uburofu Abavyeyi bwira. bacu bibaza ko badusumbya ubwenge. Barengana burya bwo korora ingurube sha kwacu burabarengeye mama yangu. Ariko rero mani, burya je naho nza ngaha kuri sanze, je nguma neraguza aho noja gusaba akazi ko gusudira kuko naravyize. Sha wumvise ibyo usubiyemo? Gusudira ufise diplôme mu nzu, bijya n'ubutiza arabishobora. Birimwo amahera wa muhungu. Birimwo amahera. None urazi ko portayi ubu uyazigeze muri za miliyoni? Urazi ntakubeshega Jagiso, jewe honyene nsanze uriko urasudira, ntuzu navuge ko tuzinanye, emwe ntuzopime. Reka muko mbona ubuzima butoroshe kuronka. Toroshe kuronka, dutegerezwa gukora akazi leta iduhaye. Iyi natwe twicare mu biro nk'abandi. Asha. Mwe muriho ibintu bito bito. Ubuzi bw'ubudonado mbona bugoye kuronka. Umviriza, jewe ndindiriye décret yonyene, kandi amazina yacu erega nayigitegetse: Donald Trump na Jackson ndageze. Asha, ewe umuga nivyo, kandi abo bagangi bose mani umenga nabo muri Amerika. Umve aha natwe ko twitiranwa tuzovamwo abantu bakomeye, iko mama yangu. Censa ahubwo. Yamba brother. Hanyuma babavye nabo ngo ngaburire ingurube. Uri umubono. Niba baguma nitoreye bagufata fuyo. nk'ikijuju. Ahubwo sha uje guteramira muri iryo buzima bare. Ntiwumva? Nyirankwera. Ndakwemera. Cugwevu ni igikino cy'umugambi payeje wa muhungu. Uwo muntu aguma ahirira canke za ngurube zinjiye ngaha mu cumba. Mpako gatoshe kuri kindabe ntihagire ibyo yonona. Ehe mwishwanje atari wa muhungu wesha Jackson, we Jackson. Sa. Jackson. Ya vye, reka gukoma inka mwitiro vraiment. Nibikubunaho. Utanguye kunuka mu gifaransa ntumva. None vye, none Mbe nyene usigaye wirirwa hehe? Je none ubona urwego ngezemo ari urwo kwiriwa ngaha mu bitoke. Utikiga wa muhungu, ibi bitoke ugira ngo ntiwovyirirwamwo? Iyo ceze ntibagigiteka ukakirya. Ndeka wana. Jembere ninja zo ngaha zingeza ahantu mahora bitakanga. Ego kweli. Ni potopoto ayaya ye. Kamara maza. Egavye mubwira ko hano hataho mu diplome wana. Ndapfishije rubi sinari bwabimenye n'ukuri kose. Uko ni kusigaye uvuga? Je mvuga nk'uwize man. Je genda uryame je sinkiri umwana ndazi ico ndi. Mbe Jackson ubwo uri n'umutima. Hewe nk'ubu wagaburiye ingurube. Ingurube ni igikoko kijya vyose. N'amazirantoki kirayarya. Nereko ndaca umwanya ndazigaburira. Zihinje muri wese wana zirabire. Ibyo uriko bibwira jewe ga Jackson. Uzi n'ukuntu ingurube arizo nyene zakwigishije. Hariko aratwenga n'ukuri kose. Bwacanganye nawe kweli. Ingurube zifise ururimi rumwe nk'inka zokwigisha umuntu. Je nigishijwe n'abametre capacité. Jackson kandi wowe uraborewe? Uraborewe wewe? Oya reka mye. Urumva ingene iki cumba cose kinuka inzoga. Abanyakariro none wagomba naye ndamota amaberebe. Je wundi umuntu w'umugabo asigaye ko ndongora. Hanyuma nawe ngo nirigwe mu ngurube aya kabisa. Mbe ibintu byagufashe n'ibyiga Jackson. Ewe ko wari uri umwana mwiza kubereka atacu gishaka guhereza iminwe muri uru rugo atari inkono y'indya gusa. Oya jewe nizo ndya zanyu nimba izo mushaka kumfatirako kugira ngo mumpindure umupeyiza nzoziheba. Ndeka niryamire rero. Utaryama siko. Mbeko dusigaye dukuraho ikirenge ugakura ikindi. Wararonsa akazi canke n'ubuyererezi. Oya Yesu kuyerera nukurondera ubuzima. Erega Imana ntihakabuno hihakarenge. None atara ku kabore gutahana ibindi umaze kuzuzanye nibi. Vye burije wana kandi nta bindi subira kwisigura. Ikizira ntuzusubire kwibaza ko jewe nogaburira ingurube n'amashuri mfise. Uravyumva neza kamuze? Uko nukutabona agaciro mfise mu gihugu. Uti rero nizishake zicwe n'inzara. Nta na kimwe zikumariye. Jewe sinkeneye kwivanga mu buzima bwazo. Uravyumva neza gavye? Ico nzi ni kimwe. Sinzosubira kuzigaburira plus tu. Basha. Hewe nanjye nzoraba utazigaburiye aho uzorara. Nawe urantwenza kweri. Ego. Hano shobora ni hehe ahatari ngaha. Wumviriza ndakubwire. Kandi nakubwiye. Mzee, igituma urara ngaha ni ukugaburira ingurube. Nimba atavyuzi rero. Vye nakubesha ibyo ntabyo uzosubira kubona. Sawa. Nanje ndakubwiye nti tuzoraba umugabo muri uru rugo. Genda bukewe. Umvi sawa. Nanje ndakubwiye nti tuzoraba umugabo muri uru rugo wari. Sawa tuzopima amazi n'ubufu. Yego kweri. Ega je narizevye. Si nka wewe n'igitabo ugifata ugicuritse. Hewe sinakuvyaye nkakwigisha ugaheza ishuri. None ayo ntize yose siwe wayize. Safi sana. Nico gituma wagomba kunyubahiriza. Uraza abantu bakubaha kubera wavyaye mutsinde. None nawe kutanyubaha. Hewe kutanyubaha nawe. Ngwigitabo ndagifata ndagicuritse. None aho nabeshe mwikivuramo. Vye naho wavyaye umuntu akomeye nka Jackson utegerezwa kunyubahiriza. Reka we ntiwize none ibyo ntubizi. Uvuze ngo ikiga wakigabawe. None wewe warize Jackson. Ubu rero ngire ndaguhane nkaso. Uvuze gute? Aka kagaye ntawe ugasabira ko mu nzu yiwe. Urabona? Su. Basha. Pima gusa. Ngire ndaguhane. Urabona? Ngire ndakwere. Ndakura. Ndakumena. Dufatiye kuri iki gice ca kabiri c'igikino c'ugwevu duhejeje kumviriza, umugambi payeje bashikiriza ubutumwa bukurikira. Turumva ko Donald ariko arashwanira Jackson ko yashitse kwirigarateba mu kutubahiriza amasaha bahanye yo kuhashika, nk'uko umengo batonze ku kazi. Hagati aho, Jackson nubwo yahejeje amashure, yahora yitaho gufasha abavyeyi udukorwa two muhira, ariko kuva aho Donald amugiriye mu matwi ko ata muntu yahejeje amashuri yiwe yokora ibikorwa we yita ivy'abatize, kuva ubwo Jackson ntagifasha abavyeyi biwe. Aha rero turatera akamo urwaruka rwose, tuvuga duti: kuba urwaruka rwahejeje amashure ntibisigura ko rwahejeje gufasha abavyeyi ngo ruzindukira kwirigara runahirigwe. Nigwijukire nyabuna kwegera umugambi PAEEJ ngo bitunganirize imigambi yo kwiteza imbere, kuko PAEEJ yoyo yaje kubw'iterambere ry'urwaruka rwose, kuko ari umushinge w'iterambere ry'igihugu cose. None nyene Donald na Jackson bazohava babishikako bagahebirigara? Ni mu bice bizokurikira. Hari ico mubaza, hamagara canke mwandike ubutumwa bugufi kuri 68 401 040, canke muhamagare kuri 22 40 51 46. Cugwevu ni igikino c'umugambi PAEEJ. Muzohora mugikurikirana iminsi yose ku wa gatanu, igihe c'isaha 12 zo ku mugoroba, ku kinyamakuru Shikiriza.